erum semst að koma með þessa ferna á markað núna í byrjun september og ætlum okkur að safna 15 milljónum til kaupa á beinþeinni mæli fyrir Landspítalann. Og fernan auðvitað mjög óvenjuleg, hún svarta lit og er svona fyrsta sinna tegundar í heiminum svona með þessar krítar áferð. Og 15 krónur andverði hverri ferni rennur til kaupa á þessu tæki. Þetta er auðvitað bara fyrsta flokks íslensk mjólk, alveg eins og hún hefur verið, létt mjólk, D-vitamín bætt og mjög góð. Núverandi tæki er frá 1998. Það vita allir með svona flókin tækjabúnað frá 1998, þannig að þú sjálfur sér smá orðið hérna out of date og virkilega komið tíma á endurnýja í fullkomnari tæki sem að bara geta greint betur beint þétti vandamál og þetta er bara komið á síðasta snúning, þannig að við erum afskaplega spennt fyrir þessu samstarfi og hlökkum til að kaupa tækið innan einhverra fárra mánaða. Þetta er tæki sem að lítur út bara eins og hver annar bekkur, en yfir því er armur sem er færanlegur og hann mælir röntgengeislum steinefnamagnið í beinunum. Það segir okkur til það sem kallað er beinmassa eða beinþéttni. Það aftur segir okkur til styrk beinanna, hversu mikið álag við þola. Mjólkin auðvitað hjálpar okkur, hún gefur okkur kalk og hjálpar til við beinþynningu, þannig að okkur fannst tilvalið að gefa fé til kaupa á slíku tæki sem mæli beinþynni. Og það eru 7000 manns sem þurfa að nota þetta tæki á hverju ári.